Nyob zoo cov phooj ywg na yom, hnub no tuaj dib qaib ces tau ob tug na. Hnub no mas hmoov zoo tshaj na cov phooj ywg na, tau ob tug kiag. Qaib nyaum tshaj plaws na. Ob tug puav leej qaib laug na. Tsam no ces mus pais tsev xwb na cov phooj ywg na. Hnub no tau ob tug, nag tau ob tug thiab ces tau plaub tug na cov phooj ywg na. Hnub kuv tus qaib cuab tuaj zoo heev na, cuab tau 21 tug na. Qaib tuaj zoo tshaj plaws. Koj muab, xam maj qhov koj muab phoom nyuag ya lawm tiam sis mas koj tseem rov qab cuab nws rov tuaj na. Tus nyob ntawm no ces tuaj ncaws kuv tus qaib ces tuaj tsis ncaj ces kuv muab lawv ya lawm ces kuv rov qab rhuav kev los cuab sab ntawm no na, ces rov qab mam li tuaj na, tuaj ces mag kiag tau lawm. Cov phooj ywg los tshiab los pab caum caum kuv tshooj YouTube thiab na yom. Txawm qhov muaj dag muaj zog yees qaib, thaij qaib rau peb saib ua ke na. Hnub no ces tsam no ces pib tav su na, 10 teeb, npaj mus tsev xwb na cov phooj ywg na. Peb mam sib ntsib rau lwm zaj na, muaj zoo sij hawm kuv rov qab thaij rau peb saib. Tus no ces kuv yeej dib ces kuv yeej thaij, kuv yeej tsis thaij na. Yog kuv thaij ces tau ib zaj video tiam sis kuv tsis thaij. Ho ib tug kuv thaij tau os. Ob tug no puav leej tuaj ncaws kuv tus qaib tib si li na. Qaib ntse tseg tshaj plaws, qaib laug xwb mas tsis yooj yim tau na cov phooj ywg na. Yeej ncaws qaib, ncaws yus tus qaib mas thiaj li mag nkaus xwb. Ua li na cov phooj ywg na.